bertemu lagi dalam GRY News Channel. Terima kasih karena menyokong channel ini. Tapi sebelum itu jangan lupa like, komen, dan subscribe. Kita teruskan berita hiburan pagi ini. Akhirnya setelah beberapa hari tular dan timbul isu sudah berkawin, akhirnya Elizabeth Tan mengaku perkara ini, "Saya ada berkawin," katanya. Kita teruskan susulan gambar tular perkawinannya. Penyanyi dan pelakon Elizabeth Tan akhirnya mengesahkan dia sudah bergelar istri kepada ahli perniagaan bernama Siu Jim 30 tahun semalam. Kita teruskan menerusi kenyataan media ringkas penyanyi lagu Semua Sudah itu memohon maaf karena berita perkawinannya itu tersebar lebih awal. "Saya minta maaf sebab berita pasal ini," tular sebelum sempat keluarkan kenyataan sendiri. "Saya memang merancang dan umumkan pada semua mengenai hal ini. Selepas sudah bersedia," katanya lagi. "Saya ambil keputusan untuk tidak menghebohkan isu perkawinan ini karena isu kecil saja. Bagaimanapun ingin saya sahkan memang benar gambar dan video yang telah tersebar. Saya sudah berkawin," katanya. Terdahulu video dan gambar perkawinannya di sebuah gereja di Gombak tersebar dan mengejutkan ramai pihak terutama para peminatnya. Ia susulan bapaknya David Tan Suan Chiu memuat naik sekeping foto memperlihatkan anaknya itu berdiri di hadapan pendiri yang sedang membacakan ikrar perkawinan. Susulan itu ruangan komen Instagram pemilik nama sebenar Tan Su Mi 27 tahun itu dihujani ucapan tahniah daripada pengikutnya. Dia yang mesra disapa Liji memaklumkan majelis perkawinannya yang berlangsung semalam dibuat secara kecil-kecilan. "Apapun, semoga berbahagia pada Liji Bertan dan suami. Selamat menempuhi liku-liku dalam kehidupan berumah tangga."